Jotono hambai tei khulumkha. Ang Bishnu Jamatia. Tini video ma khaimani reason khe omo hai se. Kaisa belaino nangkukmani, omo hwnkhe khoroksa chwla, khoroksa bwrwi, chwla sikla tei bwrwi sikla, bwrwi siklini bagwi. Kaisa chini takhuk Khowai amchaini wngwi Rakesh Debbarma takhuk je ani channel ni theke hai khe bo social media ni through boni history no, hamjakmani kubui history no lukurokni thani o koimung hai khe ba boni hamjakmung no kiphilna mana bagwi o boni bwrwi ni obo o message thang thang hwnwi video ma khailaimani. Boni history hwnkhe omo hai se. Chwlani mung khe Rakesh Debbarma, Khowai phaisingni. Bwrwini hwnkhe Phalgunti Debbarma, Bisramganj Moharam Doharam amchaini. Borok hamjaklaimani 8 to 9 month wngwi tongkha. Borok clear no permission rok wnglaijak hinwi sao, buma bupha rok bai kok salaijak, abo hai. Mane, belaino boni Rakesh Debbarma takhukni boni khao hamjakmani kubui. Haini bagwi bo social media ni through teke bo kisa message rwnani muchungkha. Eba kisa borok kha koilaimani bisingo boni hamjakmani bwrwi bo boni WhatsApp rok block khaiwi ba call rok contact rok ba khaiwi maliya hinwi samani bisingtwi o video kisa khaidi hinwi sajakmani bisingtwi khaijakmani. Hwnkhe omo hai hamjakma kwbwino chwng belaino support khainani nango. Hwnkhe ang bo uansukha ani sago hwnkhe to norokni bagwi kisa video khaiwi rwnano hinwi uansugwi o video ma khaimani. Hwnkhe joto ani video nai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songno ba Tripura hasteni chini Tiprasarokno okra chakra baya chari kuchuk buphano jotono khulumjago. O borokni hamjakmungno borokni o boni Phalgunti Debbarma boni hamjakmani bwrwini thangbo o video sokbai. Aswkno boni recording ba boni kok samani, boni kok samani recording rok norokno khna rwno. Paithago omono kok kwcharnai kwbwi hamjakmung wngwi bo tini social media o phaigwi boni hamjakmungni history no sawi rok phaimani bagwi ang bono belaino proud ma khaio, tamoni hinkhe omo hai kheno hamjakmungno tobonani nango, kebono khok khok hoi kwrwi khaiwi clear khaiwi tongmani abono kaham. Tei bisi kok salia phaidi, boni kok samungno chwng joto lukurok hai khe ba joto rokno khna rwnani hinwi bagwi chaitogo, hambai jotono, khulumkha. Share khaina bagwi mane nono ang call ma khlaikha da. Acha, sadi to bahai. Mane actually mane ani bwrwi bai ang kok sama bo mane 8 mas choli tongkha dara do. Hinkhe number malai mani hinkhe bini mare ni yaktwi mane number malai kha da. Hinkhe bini mare ni yaktwi mane number malai kha, mane bini mare ni mane ang friend tongo mane Facebook rogo mane number lalaiye mane bini mare khe sabdano mane bwrwi masa kaham. Mane actually kok sadi hinwi sada. Acha, nwng khe boroni abo, boroni call khaimani? Ang dara, ang yang Ambassa ni dara. Ambassa tam para sa? Ani para da? Ani para na Ambassa dara, mane oko chini para ba, o mane para, mane gari bhara 10 taka mani ta. Nini para ni mung tamo? Ani para mung da, ani mane chwng yang je khulai kwrwi dara. Kaisa mane khwlai bai mane Ambassa mane kwcharo ta ang mane chwng kwchar kwlai kha ta. Hinkhe abo para ni mung khe o tamsa? Para mung da? Para mung khe go hinkhe dara mane obono Khowai romjak, chwng Khowai ni romjak dara. Chwng Khowai ni, Khowai ni romjak. Nini address o nini para bung tam soisa? Chwng man dara chwng go ta hinkhe chwng Khowai ni swikha da. Hinkhe Khowai no sadi sa. Khowai se. Nini mung khe tamo wngkha? Ani mung hinkhe dara mane Rakesh Debbarma ta. Rakesh Debbarma, okay. Hinkhe nwng je bwrwi ni samani hinkhe boni bwrwi ni bumung khe tamo? Khe bini khe Basanti mane Debbarma, bini Basanti da hini, Basanti Debbarma le tamni. Bo khe biyang, biyang para ni sa? Oh, bo khe yango tamni hwnkhe kili tongo dara o je Birsa Munda je muko kwrwi de kaisa, muko Moharam, Doharam kwrwi dara. Bor khe mane o mane bor khe kwcharo bong para khe kwchar kwlai kha da mane bongni para kwchar kwlai kha da mane. Acha. Kosdi ma mane ang tamo khe, tamo khaina bagwi eba tamo ni bagwi nwng social media bai kwrwngnani hai khe tamoni bagwi ana khe naiba? Mane no dara mane call khaimani hwnkhe ani mane ani bwrwi bagwi no mane ma khlai kha da hai dara ang khlai hin tongmano ma khlai kha. Nini history no ba nini hamjakmani kok no social media o share khaina bagwi abo hai da? Dara. Acha, sadi ta clear khaio. Mane bini mare ba ang contact tongo da dara. Bini ma number hoga bwrwi kaham kok sadi. Boni mare ni bumung khe, boni mare ni mung khe tamsa? Bini mare bumung khe dara mane ang aswk maya do mane pokoi tongkha da. Bini mare bumung rok saya khe pokoi tongkha da. Hwnkhe boni ma, bini mare bo mane borok kisa para mane salka yang je o ko boni bini mare para hwnkhe je Peram Nagar school sadi man dara. Oyang ta borok khe mane kisa mane oyang bai gana ta. Acha. Hwnkhe bini mare bai do mane mare khaima bo dukha da. Mane ani bwrwi bai bini mare maya ko mare khaimani bo dukha hwnkhe borok thango phai wnglai tongo da. Tamoni bagwi nwng tabo social media o omo nini history no tobnani nangkha ba? Mane oboni kahini hwnkhe tamo hwnkhe ani bwrwi number block khaimani ma je Durga Puja bwswng kwrwi dara. O taklai ni Durga Puja bwswkang ta kisa walaimani ta. Hwnkhe actually ani number, actually number block khaikha, WhatsApp block khaikha, actually mane ang kunu pha saimaya, mane kisa walai tei wngwi thangkha da dara. Mane aphuru ang bo kisa nwngjak tei, mane nwngjak tei bono sajakya, mane sajakya nwngjak tei wngwi kisa walai kha, khe bobo mane ang bobo ani kuchuk tongkha hwnkhe ang bo kuchuk kha hwnkhe ba ani mane thik ase ani chaya tongkha hwnkhe borok mane sikar khai tongkha mane ano maaf khai rikha hwnkhe ang. Acha. Ang bono kunu phano mane kunu phano hinjakya dara do. Ta hinkhe kok sai phaima bo mane 8 mas choli kha ta. Hinkhe nwng abo equal abo nwng bo hinwi se bo walaimani hai da? Chwng no hin da dara. Aw. Mane sido abo de, abo mane abo ya na mane kisa mane walaijak tei mane aboni bagwi ya dara mane bo samon to mane kapsa kapnwi nwng dini sao da. Khe ang bo mane aphuru mane kisa misa nungjak ang hai phano dara bisi tongya bwla. Bui hai khe mane ang nisa rok khaiya da, tamni khe bui de mane drugs je wngkha khaiya diba dara. Khe tabo social media o do nwng share khainai nini hamjakmani no twi jodi social media o share khaikha khe boni ma babu rok, ai khe bo nini ma babu rok nugwi abo problem phai de mano. Phaikha khe tamo khainai? Man dara do, eyang chini ma baba song bo mane eyang chini age sao, tamo khainai sungo ta no. Hingke borok mane borok saimano mane hai phano tamo wngkha hinwi sungo hingke ang kunu pha ang kaui mamang tongo ta dara bana ani bwrwi no ang buskhe hamjak tong mane 8 mas kok sai tongkha ani bono ani bwkha rikha, bobo ani bwkha rikha, bo age sao dara mane kok ta hinkhe chwng permanent bo khlai paikha do. Bini yang ang, bini yang ni ma babu song, mane bongni family bai ang kok sakha da, bongni family to pa jona do. Bini kwchwi mane chwla masa hinkhe khe, tei bini kwchwi masa bwrwi masa ta, tei bo khe jotono okra ta. Jotono okra ta bo hinkhe bini mane bong nokni ma babu song bai ang kok sakha, hinkhe bini babu bai kok sakha, bini ama bai kok sakha ta. Thik ase mane ani yang mo sanai da ani bwrwi hinkhe ang sarkha hinkhe do bwkha melai tongkha thik ase hinkhe ang kabo sao mane ang kaijaknai hinwi sao ta bo. Kaijaknai mane kaijaknai. Tamoni bagwi ta khe abo hai lai tongkha sa norok? Mane dara ban mansi khlai kha hinkhe tamoni hai kal klangnai ba hai deba na dara. Hingke nwng je wngkha hai wnglaimani bisingo bo norok thangkhe twi de berai khana bo nini nogo bono berai phai kha abo hai rok da? Mane dara bo sao do. O phainai rok ni sao da ang thangkhe naina hina asai tongo da mane oko thangwi si nogo rogo berai phainai mane Abtwi hino wansuk ta, thangnai. Abtwi hino na, bwkha rogo wansuk tongma ta. Hingke bo tabuk khe ani khai kwlango. Abtwi khaio hingke ang phone pha buji maya dara. Da, hingke tabuk nini je hamjakmani no twi history o je share khainai social media o nini nangkukmani topic rokno kisa sawi khna rwdi, lukurok bo khna nang. Mane dara, ang ani bwrwi no ang bwswk ani bwkha hamjai tongkho, mane dara ang bono khe, mane ani number, ani WhatsApp, hingke oborok khulukha hingke belai sanai dara, mane tei waisa call khaipikha hingke onek sanai ta. Hingke bongni, mane bong nokni ma baba songni number rok WhatsApp joto khulukha hingke sanai ta, mane borok joto khulukha tamoni bagwi jolijakha, tamoni bagwi wngkha ano mane call khai rok swngkha hingke sanai ta. Tei mane bwkha tei waisa melelaiwi mane kok sawi mane kaijaknai mane tei walai salai kwrwikha dara mane ang je mane ang bini dara do. Mane je jaga phano thang hingke bini permission se lai thango dara ang. Mane je jaga phano thang hingke ang bono to hingke eke ringo to bono dara do bono ang mama hinwi se ringo to. Ang bini bumung, mane bini bumung khuya da, hingke mama hinwi ringkha hingke bo ano hingke gudung hinwi ringkha ta. Acha, tak tamo nwng important no twiwi tak nini bwrwi ni thani o message rok nang muchung? Ang tamo abo ma sakala, bo actually tamo wngkha, mane ano sana nang bwla ang kunu de wngkha, mane ang swngna muchungo ta bo, mane call khaikha, mane ang buini number rok bai mane onek try khaikha ta. Buini number rok bai call khlaikha, tei WhatsApp rok text khaikha, mane message khaikha, mane phone phano saya dara, mane actually block khlai phai ta. Acha. Hingke dara mane ani mane borok jole ma tongkha hingke ano mane ma khlai tong mane ano tei waisa number block khlai ang chajago ta ang kok sana muchungo dara bono pura bono hamjago ang bo age sago do dara do. Dara. Sadi khwnai tongo. Hello. Mane bo ano sago, oini chwla rok bai kok saya, oini bwrwi bai kok saya, angko oini chwla rok bai kok saya hinwi sago dada. Hingke ang bo mano sakha da dara, mane kok saya da, hinwi sakha da bono. Mane ang bo mane oini bwrwi rok bai kok saya no dara do, bono masa tongo hinwi bono nasui tongo ta ang. Hingke bo ano sago ang bo chwla rok bai kok saya, chwla bai. Hingke bono ang mane online rok hakha hingke mane bono o topic no bad khaidi, tak je kintu social media tei nwng help naio, hingke nwng nini bwrwi no ta message rwna muchung abo se kok sawi khna rwdi nini. Mane dara do, mane ani bwrwi no tei waisa, mane ani bwrwi no tei waisa sago, mane ani number, hingke ani WhatsApp khulugwi mane call khaikha hingke teibo sanai kok sana muchungo ta, bo bai kaham khe tei kok sawi mane ang obtwi khe thana muchungo ta, mane wngkha do, wngkha dara, wngkha ta hingke mane bo tei kaisa ang sanai do dara. Mane bo actually mane rang rok khe sanya do, mane obtwi mane rang rok hodi, hai rok hodi hinwi saya ta. Mane rang, ang rang nango, obtwi haiya bo, borok khe kaham se. Mane tamo bagwi bo kisa walai man de, abo bagwi de joljakha, hai ang khe bono borok mane namo abo joljakha hingke ano maaf khlai di, mane ang tei hindi ya, mane ang bono aswk kutuk ya, mane aswk to ang bono khaya ta, mane ang bono je jaga phano thana hingke ang kok rok share khaio ta. Acha, acha. Mane hingke bo se tamo ang tamoni bagwi abtwi khe thungkha ani bwkha hino ta. Ang le bini bwkha no nwng je call khaimani no buchikha, mane nini hamjakmani nini history no social media ni through twi khe nini bwrwi ni thani o kok sok rwi eba kok khna rwnani muchungo hai se bwle na. Mane nini message no khnagwi bo nono jora manwi jora rwi call rok khaikha, khainani bagwi abo hai rok chai tongmung bwle na. Tei besi kok lai liya nini to kahani kwbangma no tongnai. Chwng next rogo salai ano. Dako, hambai do.